Gucci bag o. So this your Gucci bag now. How much that one take come now? People shall come front. This my Gucci bag, na dash, na dem dash me, you know. My junior sister na dash me. I no really know how much e cost. Top my people, I greet you now. It's your boy Italian Davido. At this very moment now, then with this my big bros now, like, I wan rate the guy drip. So, bro, I hello. I greet you, bro. How your side now? We thank God. Everywhere clear, everything dey with you now. As e dey hot, abi? We dey now, we dey. That kind thing, man. The guy drip hard. So now I come decide say, man, I wan rate the drip. So, bro, now, you now want make you just dey honest to us now, like, everything wey you wear now. Maybe say even go reach your boss house now. I want make you tell us now how much you take buy, even how much you take buy one of them. You understand? Yeah, okay, now where I want for start now. Ma start with this your jacket now. It makes sense. Timberland. And I dey feel the vibe now. So how much that one take on now? I buy this Timberland like 180, you know. Okay, 180 euro. Yeah, yeah. E clear. Man, the guy still carry Gucci bag o. So this your Gucci bag now. How much that one take on now? People shall come front. This my Gucci bag, na dash, na dem dash me, you know. My junior sister na dash me. I no really know how much e cost. You take buy am. Yeah. Man, the guy dey honest o, and I dey feel am now. Yeah. No be like put am na man you really be. Then this your trouser na Nike na be? Yes. Turn am, turn am, turn am. I dey feel am now. Okay, the drip hard. How much dey happen? Okay. E get why this trouser so na 100 and something euros. Na complete? Abi na only him you just buy? No, na only him I just buy. 100 and 100 and I no fit say, but e pass. I believe say yes. I fit remember e pass 120 euro. E pass 120. Yeah, yeah. And I dey hear am now. E clear. Then your Jordan call na high, abi na low, abi na middle. Which one e be? Na air na. Na high? Observe na air. You know you see am. No, I mean whether na high or na middle. Okay, mo say na high now, abi? Mo say na high. Okay, how much you buy that one? My Jordan, I collect am like 160 something, I think so. 160 something euro. Yeah. Then wetin, which phone? Where your phone now? Okay, your watch. You wear, okay, you wear watch o. Your watch na how much again? Yes, na my watch na like that kind 120. 120 euro. Yes. Which phone you dey use? Na Android abi na? Na Android I dey use. E dey with all those blood clot. Na Android you dey use. Say phone no dey here. You understand? So wetin still remain? You wear polo inside. Okay, but you forget about that one. So okay, now you wey dey watch now. How you see the guy drip? Like the guy drip hard, sha. So you feel like say him dey honest, abi dey lie. So wetin you get to talk now? Don't forget to give your own opinion. Or you fit still check am out again. You understand? Say na Timberland, so and all of that. Why the trouser na Air Max? So who dey breathe is your boy Italian Davido. Baddest, abeg, no forget to give a thumbs up to this video. Yeah, for you. E clear. Who hand? Sub G. Collect big man, give me money.